Wel, croeso cynnes i chi gyd i'r ail sesiwn hon yn y bedwaredd gyfres o Gofal yn Gwinllan. Pwrpas y gyfres hon o seminarau ydy archwilio cyfraniad yr Eglwys yng Nghymru i ddatblygiad iaith a diwylliant Cymru. Rydyn ni wedi olwain yr hanes reit yn ôl i 1620 a chyfraniad John Davies yn diwygio cyfieithiad William Morgan o'r Beibl. Ac erbyn hyn, i ni wedi cyrraedd y bedwaredd ganrif ar 15. Tra'n sôn am un neu ddau o bethau ymarferol ar gyfer y sesiwn. Yn ystod y cyflwyniadau, fyddwch chi mor garedig a gadwch chi'n ar mute os gwelwch chi'n dda. Bydd cyfle chi holi cwestiynau nes ymlaen. Gallwch chi naill ai godi'ch llaw gyda'r botwm codi llaw ar eich sgrin, neu fallwch chi ysgrifennu'ch cwestiwn yn y chat ar naill ffordd yn iawn. Byddwn ni'n recordio'r sesiwn hwn a bydd ar gael wedyn ar wefan yr Eglwys yng Nghymru. Bydd cyfle ar ddiwedd y sesiwn, tua 7:30, i aros ar gyfer y sesiwn paned a chlonc fel ni'n ei alw e, am ryw hanner awr. Cyfle mwy anffurfiol falle i holi'r ddwy siaradwraig ac i ofyn pethau. Falle bod chi braidd yn nyrfys yn ei gofyn o flaen pawb yn ystod y sesiwn llawn. Felly, gawn ni nawr droi at yr un gyntaf fydd yn ein hannerch ni yma heno. Mae Dr Meg Elis yn byw yn Waun Fawr, Arfon, ac mae'n adnabyddus ledled Cymru fel awdur nofelau a storïau byrion, yn ogystal â gwasanaethu fel beirniad mewn eisteddfodau. So'r haf clywes i hi yn trafodu'r feirniadaeth yng nghystadleuaeth y Fedalryddiaeth yn Eisteddfod Tregaron. Hefyd mae Dr Elis yn cyfrannu adolygiadau yn gyson i gyfnodolion yng Nghymru. Wrth baratoi ar gyfer heno, des i ar draws adolygiad a gyflwynodd ei llynedd am gasgliad o gerddi gan Dr Sioned Aled yn dwyn y teitl Rhwng Pla a Phla. Dwi'n falch o ddweud bod yr adolygiad hwnnw yn un cadarnhaol dros ben, a mae hwnna'n beth da gan mae Sion sy'n cyfieithu ar ein cyfer ni heno. Mae Dr Elis yn aelod o'r Eglwys yng Nghymru ac wedi gwasanaethu ar ei chomisiwn liturgaidd yn ystod y 70au a'r 90au. Teitl i sgwrs i heno ydy Bywyd a chyfraniad Thomas Richards Darowen a'i Feibion i fywyd yr Eglwys. Felly croeso cynnes iawn i chi yma heno. Meg, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Rhoddai fenthyg yr haul i mi bob amser. Dyfyniad o ddyddiadur dychmygol y baradwys bell gan Ambrose Bebb ydy hwnna, yn cyfeirio at Thomas Richards, person Darowen yn dechrau'r bedwaredd ganrif ar 15. Y cylchgrawn eglwysig o'r enw yr haul sy'n cael ei roi ar fenthyg. Ia, ond mae'n gymaint mwy hefyd. Mi fyddai'n cyfeirio at waith arall o ffuglen yn y sgwrs yma ac at swmp o waith academaidd ffeithiol. Yn wir, dyna fydd sylfaen yr hanner awr nesaf i gyd, sef magnum opus fy mam, Mair Elis, am y casgliad rhyfeddol hwnnw o glerigwyr yn y 19fed a'r bedwaredd ganrif ar 15, a dweinir fel yr hen bersoniad lengar. A'r nofel a gyhoeddodd hi, a welon Darowen, sy'n ymdrin â hanes un teulu rhyfeddol o'r personiad hynny, Thomas Richards a'i 5 mab. Felly, yn ogystal â geiriau Thomas a'r Feibion, Richard, David neu Dewi Silin, Thomas, John Llwyd a Lewis, geiriau a gwaith fy mam, nid yng ngwaith i, glywch chi heno. Mi gefas una fenthyg yr haul. Y peth cyntaf i'w nodi, a mae'n eitha pwysig, ydy nad un o Darowen oedd Thomas Richards yn Hirnant, Ponterwyd yng Ngheredigion cafodd o'i eni. Mi dderbyniodd i addysg yn Ystrad Meurig, ac mewn plwyddi eraill y bu am ran helaeth o'i oes. Yn wir, roedd o'n tynnu am 100% a'i 8 plentyn eisoes wedi geni pan benodwyd o yn Vicar Darowen yn Sir Drefaldwyn. Ond mae enw Darowen yn anatod gysylltiedig efo'r teulu yn rhinwedd i gweithgarwch y maes pregethu, casglu llyfrau a llawysgrifa, cerddoriaeth a chynnal Cymreictod yr Eglwys Sefydledig mewn cyfnod hynod arwyddocaol. Mai ar ôl 2 flynedd ar 15 o geiradiaeth yn Llanymawddwy, y daeth Thomas Richards yr hynna i Darowen, ac y gwasanaethodd i Feibion mewn plwyddi pell ag agos.
Y disgrifiad yma yn y nofel o'r teulu yn cyrraedd Darowen ac yn cael ei cyfarch gan Dafydd yr ail fab sy'n aros yn yng nghof i. Dafydd, llefa John. Rhaid ei llanc siriol llymdew 25 oed tuag atynt, gan godi freichia a'i cyfarch yn farddonol. Croesaw, croesaw, hawdd mawr i deulu'r parchedig Thomas Richards, e brwyad Darowen i'w cartref newydd, henffych well. Ac ar hynny, dyma daflu gap i'r awyr a'i ddal drachefn. Dechreuodd pawb siarad ar draws ei gilydd, rhai bach yn gweiddi cwestiynau, John a Mary yn holi am y daith, y fam yn ceisio cael sylw Dafydd, mwyn cael rhyw synwyr ganddo, a Dafydd ei hun yn dal i redeg i fyny ac i lawr wrth ochr y wagen, yn siarad gormod ei hunan i glywed cwestiynau neb. Deallodd Mary ddigon i wybod bod y tŷ mewn lle braf, yr ardd yn fawr a heb ei thrin, bod y coffer llyfrau ar goll, a bod nhw ddwy gath, un lwyd ac un ddu a gwyn. Yng nghanol yr holl sŵn, deffroes y babi drachefn a dechrau gweiddi nerth i ben. Ar droad y ganrif, ym 1810, y daeth y teulu i Darowen. Ond ers i ordeinio ym 1774, gwasanaethodd Thomas Richards fel curad yn Eglwys Bach a Llangenfelyn yn Ceredigion. Yr oedd ei ddiddordeb yn ddwfn yn llenyddiaeth i wlad ac yn ei halawan gwerin. Fe'i disgrifiwyd fel y person Methodist a bu'n fawr i sêl dros efengyleiddio yng ngogledd Ceredigion ar ddechrau yrfa. Roedd ganddo fo ddiddordeb mewn hanes a hynafieitha, a thrwy'r blynyddoedd casglodd lyfrgell werthfawr yn cynnwys llyfrau diwinyddol a clasurol ynghyd â llawysgrifau Cymraeg. Credai'n gryf mewn addysg, a mi aberthodd o, di hynny ddim yn air rhy gry, i roi cyfleusterau addysg teilwng i'w 5 mab, a mi fu i dair merch o mewn ysgolion nodweddiadol o'r cyfnod. Ond person Methodist. Mae'n bwysig cofio dyddiadau Thomas Richards, 1754 i 1837. Nid yn unig yr oedd o'n cyd-oesi ag arweinwyr y diwygiad Methodistaidd, Daniel Rowland a Williams Pantycelyn, roedd wedi gwrando yn nhw'n pregethu ac yn wir yn ei nabod. Un o gyfoedion Thomas Richards yn ysgol Ystrad Meurig oedd Thomas Jones, bu'n gurad yn swydd Henffordd ac yna yn Llangenfelyn ac Eglwys Fach, lle gwelodd ei blwyfolion yn ddiarhebol o aniwiol, a'i waith cyntaf oedd ceisio ei gwareiddio trwy roi terfyn ar ddawnsio ar y sul a difyrwch cyffredin o ymladd ceiliogod. Hawdd credu bod ei gyfaill Thomas Richards yn rhannu syniadau. Ffynnodd cyfeillgarwch y ddau, am y dyddiadur Thomas Richards a llythyrau Thomas Jones ato fo, nid yn unig yn taflu goleuni tra diddorol ar berthynas a chymeriad y ddau, ond yn rhoi darlun gwerthfawr i ni o amgylchiadau bywyd personiad yr Eglwys Sefydledig yng nghefn gwlad Cymru yn y cyfnod yna. Ac mi dala i rai sydd am beintio darlun rhy ddu a gwyn o gyflwr crefydd cyn ac ar ôl y diwygiad Methodistaidd i gymryd enid i ystyried yr hyn a gyflawnwyd gan ddynion fel Thomas Richards a'i Feibion. Oedd, roedd na yr esgubeinol a chlerigwyr fel Mr Brown y person yn Rhys Lewis, ond roedd yna hefyd weision Duw oedd yn cymryd i dyled swydda o ddifri. Dyddiadur o eiddo Thomas Richards am y flwyddyn 1782 a misoedd Ionawr ac Ebrill 1783 sydd wedi goroesi. A mae werth nodi i weithgaredd ar ddyn Nadolig 1782. Cododd am 1:00 y bore, a mae'r chogaeth gyda'i wraig a'r mab bychan i Llangenfelyn i wasanaeth y Plygain. Dywed iddo bregethu am 4:00, felly mae rhaid mecanic ar ola rhwng 3 a 4 byddai arfer. Erbyn 6, yr oedd yn Eglwys Fach, lle pregethodd a gweinyddu'r cymyn i dros 100 o gymunwyr. Wedyn, addiroddi'r cymyn i wraig glaf yn ei chartref. Am hanner dydd, pregethodd eto mewn gwasanaeth yn Llangenfelyn. Daliodd Thomas Richards at yr arfer o wasanaeth Plygain cynnar iawn ar hyd i oes. Diolch i'w ferch Mair, mi wyddon ni fwy am y carola a genid
a'i hawduron. A mi fydd yr Athro Sioned Davies yn y sgwrs nesaf yn ymhelaethu am hyn, dwi'n siŵr. Ond cymryd y carolan ganiataol a wnaeth Thomas yn ei ddyddiadur. Cymryd yn ganiataol. Dyna'r dyddiadur. Mi sonias hefyd am lythyrau Thomas Jones ato fo, y rhai sydd wedi goroesi. Roeddan nhw gyfeillion, a mi welwn yn nes ymlaen sut yr ymdrechodd Thomas Jones i lefu'r pwysau ariannol dybryd oedd yn llethu i gyd offeiriad efo'i deulu niferus. Ond mae yna rai elfennau ansensitif a deud y lleia yn rhai o lythyrau. Cymerwn un a sgrifennodd ato yn mis Gorffennaf 1782, yn llawn cwynion am na chlwsau wrth o ers dechrau Mai. Pe bain gyrru llythyr ato bob 2 wythnos awgryma. Mi chymerai hynny lawer o'i amser. O gofio bod Thomas Richards yn cadw ysgol, yn ogystal â chyflawni ddyled swydda eglwysig, yn mynychu seiada ac yn teithio milltirodd ar bob adeg o'r dydd a'r nos, fel y gwelson ni. Mae'r cyhuddiad o ddiogi gan Thomas Jones yn darllen fel hunan gyfiawnder. Wedi'r dyddiadur ddod i ben, ac yn niffig un arall, mae'n anodd dilyn gyrfa Thomas Richards nes iddo fe gael ei benodi yn Gyrad Llan y Mawddwy, y mis Hydref 1784. Wrth olrain i yrfa helyntus, mewn cais am elusen y 1788, mae o'n dweud, I have been a whole year without any employment and had no income from any quarter. Byth es pan symudodd Thomas Richards i Lan y Mawddwy, teimlau Thomas Jones yn byr a nesmwyth amdano, am i fod yn gorfod byw ar gyflog mor bychan. Chwarae teg iddo fo, mi ymdrechodd yn ddygyn i geisio lleddfu peth ar ei sefyllfa, ac yr oedd o'n un o'r sefydlwyr gymdeithas elusennol, the Society for the Relief of Poor Pious Clergymen. Ym 1788, derbyniodd Thomas Richards gymorth gan y gronfa yma. Yn aml iawn, ceisiau Thomas Jones ddwyn dylanwad ar glerigwyr uwch i safle i roi i'w gyfaill fywoliaeth fydda'n talu'n well. Dim ond i weld un plwy ar ôl y llall yn cael ei ddyfarnu i rywun oedd â gwell cysylltiadau neu'n berthynas agos i'r esgob. Serch hynny, datgela llythyrau Thomas Jones beth gwahaniaeth barn ynghylch yr hyn y dyla Thomas Richards wneud i ddod allan o'i drybini ariannol, yn enwedig wrth i'w Feibion ddod i oed. I have often thought of your numerous family, meddai mewn llythyr ato yn mis Mai 1797, and expect to hear that you have put some of your children to some trade, they now being of age. Ond credai Thomas Richards y dylai wneud popeth yn ei allu i roi'r addysg orau bosib i'w Feibion a deimla alwad cryf i fod yn offeiriad. Arweitha cynni olyga hynny iddo ef yn bersonol. Tred yn wir. Dros 10 mlynedd yn ddiweddarach, yr oedd 3 mab hynaf Thomas Richards wedi ordeinio. A dyma lythyr arall gan Thomas Jones yn Rhagfyr 1819. It must be highly gratifying to a parent's feelings to find his sons such proficients in literature after labouring under peculiar disadvantages to give them education. May they be found faithful to the vineyard of the Lord. Yn tefyd. Yn y pen draw, ordeiniwyd 5 mab Thomas Richards yn offeiriad, ac yn fwy na hynny, yn ystod ei gyfnod fel vicar Darowen, mi godrodd 8 o wir ei ieuanc o'r clwy i fod yn offeiriad. Roedd ei alw yn bregethwr Methodist, yn ffordd gan rai o'i gyd glerigwyr i'w sarhau. Ond hwyrach yn wir bod y difenwi hwnnw yn fwy o adlewyrchiad ar gysgadrwydd y clerigwyr hynny, pan gofiwn y gwasanaethau, y dosbarthu ar casglu llyfrau, y seiada a'r mynych deithio a nodir yn y ddiadur Thomas Richards. Mae'n arwydd o cael iddo fo bwysleisio yn nyddiau cynnar i vicariaeth. Though it is now near 24 years since I was ordained to exercise my poor talents therein, yet I declare now, if I was not already ordained, I would endeavour to be admitted into orders in our own established church before I would desire to be a minister in any other denomination whatever. A rwan, mi ddown ni at y brodyr, Feibion Thomas Richards.
O'r hynna, Richard, a Lewis y plentyn benga a'r pumed mab. Hwn oedd y babi a ddechreuodd weiddi'n arth I ben pan mae'r teulu yn y nofel yn cyrraedd Darowen. Richard oedd yr unig un o'r teulu I sgwennu math o hynna'n gofiant, ac yn ei ddydd roedd iddo fo enw fel pregethwr Efengylaidd nerthol yn cael ei grybwyll yn yr un gwynt a John Elias, ac yn wir mi fy'r ddau yn pregethu dros y gymdeithas feiblaidd. Am Lewis, dyma ddudodd fy mam amdano fo. O holl blant Thomas Richards, ef yw'r mwyaf anelwig. Ond wedi dweud hynny, mi wyddon ni fod o'r holl frodyr fedrodd fanteisio ar addysg brifysgol yn Rhydychen. Erbyn hynny, roedd gan ei dad ddigon o fodd I wyruno. Llwyddodd yn ei aroliadau terfynol ym 1824 a chafodd gyradiad Tregynon a Betws Cydewain. Bu'n gyrad hefyd yn Rhyddlan a Llanelwy, cyn cael ei ddyrchafu'n rheithor Llangyniw a Llanerfil. Mae'n amlwg I fod o'n gerddor, nodir y bass viol, y ffliwt a'r delyn ymysg I eiddo. Yn bwysig iawn, ymunodd a'i frawd Thomas I wrthwynebu'n ffyrnig y bwriad I uno esgobaethau Bangor a Llanelwy, mwyn defnyddio'r arian fydda'n cael ei arbed, greu esgobaeth newydd, y Manceinion. Llwyddwyd I drechu'r mesur uno yn Angharad Llwyd ym 1846, a bu Lewis wrthi'n ddygyn yn mynd o gwmpas Llanerfil I gasglu enwa ar ddeiseb yn erbyn y mesur. O bregethwr grymus ac enwog felly, at fach yn nyth, efo 3 bachgen rhwng nhw, heb sôn am y genethod, y genhedlaeth nesaf. Pob un yn bersonoliaeth wahanol, ond mi fuon â gydweithio a chydymwneud â'i gilydd, heb sôn am anghytuno ar un mater ynghylch un o'r brodyr, a achosodd rwyg enbyd yn y teulu ac nid ar fater crefydd. Yr hynaf o'r ail genhedlaeth, Richard Richards fel y sonias I, a dawodd ar ei ôl gofnod ar ffurf helyntoedd fy mherer undod, a ymddangosodd yng nghylchgrawn yr eglwysydd ym 1847 a 1848. Yn naturiol I gyfnodolyn felly, mae'n canolbwyntio fwy ar ei daith ysbrydol, yn hytrach na gwneud peth buddiol I hanesydd, sef cofnodi ffeithiau am ei bywyd a'i yrfa. Ond hynny, y mae o'n cynnwys sylwadau ar ffordd a fyw, disgrifiadau gwerthfawr ac ambell I ddyddiad pwysig. Wedi derbyn addysg yn yr un ysgol a'i dad, sef Ystrad Meurig, ordeiniwyd Richard I Nant Cwnlle a Llanddeiniol. 2 blwyddyn fodd o'r rhain mewn 2 ddeoniaeth wahanol, a hynny wrth gwrs yn golygu cryn dipyn o deithio ac o gost, pethau bu dad Thomas yn hen gyfarwydd â nhw. Symudodd Richard I blwydd Ceirwys yn 1814 a'i wneud yn rheithor yno ym 1826. Ac fel Richards Ceirwys, yr enillodd glod fel pregethwr, sgusodwch chi. Fel un o'r ail genhedlaeth, mi ddaeth I adnabod y pregethwyr fu'n ddisgyblion fel petai I Daniel Rowland. Yr hyn sy'n arwydd o cael yn ei hunan-gofiant yw I fod yn y dyddiau cynnar yn deud am yr rhain, mi dderbyniau un ohonynt y sacramentau bedydd na swper yr arglwydd o law neb, ond un o ffeiriad yr eglwys. Ond erbyn 1847, y sefyllfa oedd ni wnant fwy a gweinidogion yr eglwys nag a wnant ar offeiriad papaidd. Yr hyn da ni'n weld yma ydy'r hollt, yr ymraniad fel mae o'n digwydd yn ystod un genhedlaeth a'r teulu Richards wedi bod yn dystion I hyn ar hyd I bywydau a'i gyrfaoedd. Mi fedrwn ni edrych ar Richard Richards fel math o gadwyn rhwng y diwygwyr methodistaidd a'r clerigwyr lengar. Ac yn sicr, roedd Richard Richards yn un o'r clerigwyr lengar hynny yn ymddiddori'n fawr mewn eisteddfodau. Ac wrth gwrs, roedd na draddodiad eisteddfodol cryf yng Nghaerwys ers cynnal yr eisteddfod hanesyddol honno ym 1567. Yn ychwanegol at hyn, roedd Richard yn un o sylfaenwyr cylchgrawn eglwysig Cymraeg y Gwyliedydd ym 1822. Yn ôl yr hanesydd R.T. Jenkins, y Gwyliedydd oedd cylchgrawn gorau Cymru yn ei ddydd o safbwynt y llenor.
Mae dan ffygenwa yr ysgrifennau nifer o'r cyfranwyr, mae llawer o dystiolaeth fewnol yn awgrymu mae gwaith Richard Richards yw sawl erthigol. A mi wyddom i sicrwydd mor galad yr ymdrechol dros y cylchgrawn i wael gyfodi pan ddario ddim ymddangos ac i geisio gadwyd fynd. Felly hefyd frawd Richard, sef Thomas Richards, y mab rheithor Llangyniw. Roedd yn tan un o sylfaenwyr y gwiriedydd ac yn ymddiddori'r un mor frwd yn yr eisteddfoda, y rhai taleithiol felly, gan ddod yn ysgrifennydd Steddfod Powys ym 1821. O dystiolaeth yr ohebiaeth rhwng Caredigion yr Eisteddfod, y trefnwyr, y cystadleuwyr a'r buddigwyr, daw yn amlwg o'r gwaith ysgrifennydd yr un mor feichus, a di ddiolch yn aml, y dyddiau hynny ac y gall fod heddiw. Ond o leiaf cafodd Tom y gorchwyd pleserus o hysbysu eben fardd iddo ennill y brif wobr gyda'i awdl dinistr Jerusalem. Nid mor pleserus efallai o cael yr holl eitema at ei gilydd i'w hanfon i'w cyhoeddi yn yr adroddiad swyddogol a'i waith o hefyd oedd gweld y cyfan trwy'r wasg. Y rheithor Llangyniw o Tom, fel y dwydyr, diddorol yn nodi fod i'r plwy wedi cael ei gynnig i Thomas Richards y tad, ond iddo fodd ymuno yn hytrach i'w fab i gael. Ac yma werth sylwi hefyd bod y rheithordy fel un Darowen wedi dod yn enwog fel cyrchfan beirdd a llenorion. Mi fedra Tom bod yn eitha doniol yn ei lythyra at ei deulu. Nid dichonadwy dyfod yn awr. Y plant yma, y cynheuad gwair, a hwch a 30 o berchyll wedi mi ddechrau llythyr, rhaid mynd i'w gweld. The High Sheriff of Montgomery married his housekeeper on Wednesday. Ond ar wahân i'r ysgafnder hwn, roedd trafferthion teuluol yn llenwi meddwl Tom. Mae rhywun yn cael yr argraff mae fo o'r holl frodyr sy'n cymryd arno ei hun feichia gofalon pawb, nad fodd o'r hynna. Un aelod o'r teulu yn benodol oedd yn achosi'r mwyaf drafferth, sef ei frawd hun, David neu Davies, a dweinir ora fel Dewi Silin, ail fab Thomas Richards yr hynna. Yr oedd ef yng nghanol berw'r eisteddfodau lleol yn Esgobaeth Llanelwy, fel beirniad ac fel llywydd. Roedd o'n gerddor dawnus, yn gasglwr llyfrau llawysgrifa ac yn hynaf ieithydd. Tu agorad i feirdd ac egin feirdd fydd ei cerdig Llansilin, a'r ficer yn ŵr llawen, hawddgar, hoff o hela sgwarnog ac yfed gyda'i gyfeillion, yn delynor ac offerynnwr medrus. Dyma'r un mwyaf lliwgar o'r brodyr, a dyma'r un a fe farw gyntaf. Cafodd ei ordeinio ym 1819 a'i drwyddedu i gyriadaeth Penbre yn Sir Gaerfyrddin. Cafodd gyriadaeth y Dre Newydd ym 1812 a buno am 2 blynedd, a dwad wedyn yn gyrraedd Nantglyn, cyn cael gwahoddiad ym 1816 i ddod yn gyrraedd Llansilin. Trwy gydol yr amser, bu'n frwd i ymwneud a phob math o weithgarwch diwylliannol, gan sefydlu cangen o Gymdeithas y Gwyneddigion tra roedd o yn Nantglyn. Ym 1819, bu farw'r un oedd i fod i drefnu beirniad i'r farddoniaeth o Ogledd Cymru yn Eisteddfod Caerfyrddin. Gwrthododd Dafydd Ionawr yn blwmp ac yn gymryd ar gwaith, gan ofyn pa ham na allasen fod wedi cael gwell testyn i ganu arno na marwolaeth y Frenhines. Yeah. Dewisodd i fod Ceri roi'r gorchwil i Dewi Silin, a derbyniwyd Dewi i orsedd y beirdd gan Iolo Morgannwg ar ddiwedd y Steddfod Caerfyrddin, a bydd ddau yn gohebu wedyn. Cytunodd Dewi Silin i fod yn ysgrifennydd Eisteddfod Powys yn Wrecsam ym 1820, ond mae'r rhaid na profiad i fod Ceri o ddiffyg trefn Dewi Silin a barodd i hwnnw ysgrifennu'n rhybuddiol, he will require frequent stimulating. Os byd Dewi Silin braidd yn esgeulus efo manylion gweinyddol eisteddfoda, mae'n amlwg na bydd arno angen fawr o stimulating mewn cyfeiriad arall. Clywsai Angharad Llwyd sy'n brydion am ei ymddygiad ym mis Hydref 1821, pan ddywedodd wrth i fod Ceri mewn llythyr. I greatly fear that good and estimable family at Darowen are in some sort of tribulation about Silin, who is giddy
and thoughtless by some account, I hear. But I do hope that he feels a little of their nature in him, which will spring up and save the general character. Yn ôl safona'r oes honno, gallas i brydion y glwsa Angharad olygu dim mwy na fod yn yfed i ormodiaeth mewn eisteddfota ac yn helyr mewn tai tafarna. Galla hynny yn ei dro, arwain at fod yn orgyfeillgar gyda merched weini a clunio penillion iddynt. Mae golygfa yn awelon Darowen, lle mae Tom yn dod ar garlam i Llansilin i weld ei frawd yn un swydd i ddeud y drefn, a Davies yn gofyn, beth sy'n dy gorddi di? Mi ddwedai wrtho ti beth sy'n fy nghorddi fi, a beth y ddaeth am i yma o ganol fy mhrysurteb. Rwyf eisiau gwybod oes yna sail i'r straeon ma sy'n mynd o gwmpas. Pa straeon? Straeon amdana ti. Rwy'n gwybod y bod ti'n gwastraffyd amser efo'r rhy gymwyr diffaith na. Tom, bach, paid ac anhyrfydd un. Wyt ti'n gorfod byw yn Llansilin efo honglad o dŷ mawr a hwnnw'n hen. Mae gen ti dy waith wedi drefnu'n rheolaidd bob dydd. Mi fedra titha gael digon yma i wneud hefyd. Ond tydw i wrthi am holl egni pan bydd galw. Fedra i ddim mynd i dau bobl a'i gorfodi nhw i ddwad i'r eglwys i gael eu priodi neu claddu neu bedyddio bob dydd. Twllol pa werth siarad â ti. Ond mae yna beth am mwy difrifol, Davies. Faint o amser wyt ti'n dreulio yn y dafarn? Dim mwy na'r un person arall. Mae gŵr y dafarn yn un o'n braidd. Nid mynd i weld gŵr y dafarn y byddi di. A dyna asgwn y gynnen. Eleanor Williams, morwyn yn y dafarn, oedd gwrthrych diddordeb a serch dewis i lyn. A phriodi dde hanes yn yr Amwythig ym 1823. Testyn cerddi a chyfarchion llawen gan y beirdd a dyrau i reithordy Llansilin oedd y briodas. Nid felly deulu Darowen. Mae cyfeiriad yn ei llythyrau at the late unfortunate occurrence, ac yma Mair Richards yn fwy plaen i thafod byth wrth gyfeirio at ei chwaer yng nghyfraith newydd. Mae'r lodes yn gwisgo fel peines. Tramgwydd Eleanor, neu Elen fel y cyfeiriad dewis i lyn ati, oedd gwisgo, heb sôn am briodi, uwch law i safle mewn gymdeithas, pechod anfaddeuol yn yr oes honno. Ar wahân i'r ychydig gyfeiriadau dilornus hynny, prin y mae Elen yn cael ei chrybwyll o gwbl. Ond fe aneb dau o blant yn nhw, Elen a Thomas Cyndelw. Mae'n anodd dweud, a'i dyfodiad y plant yn dasalwch dewis i lyn a gyfrannodd rhywfaint at y meirioli. Ond yn 1826, a gyntaf wedi cael pwl o'r gymalwst neu'r gawt, fe fu cymod rhwng y teulu yn Llangyniw. Ond os dim sôn yn yr un o llythyrau am wraig dewis i lyn. Gweitha'r modd, gweithygu naeth i iechyd o yn hwyrach y flwyddyn honno, a bu farw ar Ragfyr y Pedwerydd. Efo'i 4 brawd yn nodedig ym meysydd pregethu, cerddoriaeth, eisteddfota a llenyddiaeth, mae John Llwyd Richards, y 5ed plentyn, mewn peryg o cael ei roi yn y cysgod gan ei donian nhw. Iddo wasanaethu ym Mhlwyf Llanwddyn yn ffyddlon o 1825 tan i farw ym 1854. Eith'r printer gwybodaeth amdano sy'n peri ni ystyried fel gŵr cyffredin i gyrraeddiadau. Yn ôl traddodiad llafar roedd o'n delynor ac yn berchen ar lais canu byrion. Dilyna'r eisteddfota na weithredodd ar unrhyw bwyllgor na chystadlu a hyd y gellir barnu ni chyfrannodd ddim i golofnadwr gwyliadydd. Eith y tan ysgrifiodd iddo o'r cychwyn. Nid rhyw labwst gwladaidd mae honno o gwbl. Roedd yn ddarllenwr a phrynodd lyfrau ar hyd i oes. O ran i yrfa, mae cyfrifon anghyflawn ar gael am ryw 5 mlynedd ac un dyddiadur am y blwyddyn 1825. Mae'n nodi pa wasanaethau ac yn haliwyd ar ddydd Nadolig a sylwa fel hyn. Good plygain, 5 carols, llawer o feddwi y nos. Ar Ragfyr yr 820, Elis Tycha and the Wardens to summon the publicans. Amgylchiadau fel hyn oedd yn milwrio yn erbyn parhau i gynnal gwasanaethau plygain trwy'r wlad. Bu farw John Llwyd Richards ar Fawrth yr 820, 1854, wedi blynyddoedd o salwch. Cyn diwedd y ganrif, roedd yr eglwys blwy, y persondy
a'r pentre i gyd dan gronfa ddŵr Llyn-y-Fyrnwy. Ond nid aeth ymdrechion John Llwyd i gynnal yr Efengil yn y prwyd diarffordd hwn yn ofer. Eris y dyddiadur yn dyst i'r gwaith, gyflawnwyd gan un person gwlad na freuddwydiodd erioed amdyrchafiad. Os heidda unrhyw garfan gael ei dyrchafu i sylw heddiannol y genedl, y buont yn ei gwasanaethu mor ffyddlon, y personiad lengar ydyn nhw, a'r teulu rhyfeddol hwn yn ei misg. Mae'n hen bryd rhoi benthyg yr hael iddi nhwtha, iddo gael disgleirio arnyn nhw i donia a'i cyfraniad. Wel, diolch o galon i chi, Meg, am yr anerchiad cyffroes yna, yn rhoi portred mor fyw i ni o'r teulu arbennig hwn. Diolch o galon i chi am hwnna. Dwi'n gwybod os oes yna unrhyw gwestiynau, os yna rhywun am holi cwestiwn yn fyw fel petai, neu am roi'n yn y chat? Dwi'n yn gweld un ar hyn o bryd, felly na i ofyn un os gai felly. Dych chi wedi sôn am unigolion wedi trwytho y mywyd yr eglwys, a hefyd yn iaith o diwylliant Cymru. Ac yn ogystal, chi wedi sôn am alwedigaethau 5 mab y teulu fel offeiriad. A mae hwn yn dra gwahanol i'n sefyllfa bresennol ni fel eglwys. Dyma prinder dybryd o Gymru Cymraeg yn teimlo'r un alwad, a nifer o eglwysi Cymreigaidd heb offeiriad sy'n medru'r iaith. Felly, os na ryw wers i fi ddysgu gan gyfnod Thomas Richards a'i Feibion, beth sydd gynnon nhw i ddeud wrthon ni, falle? Wel, mae'n anodd cyferbynnu 2 gyfnod mor wahanol. Ond yr hyn o'n i yn weld yng ngwaith mam i'r personiad lengar, a ni'n yn unig y teulu Richards, ond mae hi wedi sgwennu am Ieuan Glangyrionnydd, Ifor Cerrig, Gwallter Mechain, Carni Anawg, a mwy. Oedd yr egni oedd gynnyn nhw, a dwi'n yn dweud bod y genhedlaeth bresennol yn ddi-egni, ond bod nhw'n teimlo dyletswydd, dwi'n meddwl, na dyna oedd y ffordd oedden nhw wedi rhoi arni mewn bywyd, a bod nhw'n teimlo na yn y ffordd yma yr oedden nhw i fod i gyflawni yr ddyletswydd a sodwyd arnyn nhw. A dwi'n meddwl dwi wedi cyffwrdd ar y ffaith na nid oedd yr holl bersoniaid yng Nghymru hyd yn oed yn teimlo'r un fath, hyd yn oed y Cymru Cymraeg. Ond yr personiaid lengar yma, a dwi'n meddwl bod yna bwyslais ar y 2 air, ar y ffaith bod nhw'n bersoniaid, ac ar y ffaith hefyd bod nhw yn lengar. Nid 2 beth ar wahân oedd hyn, dwi'n meddwl. Oedden nhw'n teimlo bod nhw yn gallu gwasanaethu yr eglwys a gwasanaethu'r arglwydd ora trwy gyfrwng y Gymraeg, ac yn teimlo oherwydd y gynhysgaeth yma bod yr traddodiad llenyddol yn rhywbeth gwerth i gadw hefyd. Dyna'r unig esboniad y llai gynnig. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. A soniwch chi, wrth gwrs, yn ystod y sgwrs, yn ystod y cyfnod yma, bod yna wahaniaeth mawr wedi digwydd o ran sefyllfa ar hyn fydden ni'n ei alw erbyn hyn yn ymneilltuwyr. Dechrau fel y rai oedd yn derbyn sacramentau'r eglwys, a wedyn yn symud i fod yn ieithred bron i'r eglwys. Yn sicr, achos wrth gwrs doedd na ddim awydd, dwi'n meddwl, yn sicr ddim bwriad ymhlith y diwygwyr cynnar i dorri ffwrdd o'r eglwys. Isio gwella a bywiogi'r eglwys, swn i feddwl, oedd eu bwriad nhw, o'r hyn dwi ddim yn hanesydd proffesiynol am y cyfnod yna, ond
wrth gwrs, yn raddol, mi letodd y gagendor. A'r hyn sy'n ddiddorol ydy bod fi'n gweld y teulu yma fel rhai oedd yn dystion yn y fan a'r lle i'r rhwyg, i'r ymrannu. Mae gen i ddol i'r gwddw. Popeth yn iawn wrth gwrs, gobeithio bydd yn gwella. Ac wrth gwrs, dwi'n credu bod chi'n iawn o ran y sylw am bwriad y diwygwyr, oedd yr ymneilltuwyr fe ni'n gael nhw'n nawr, oedd am aros o fewn yr eglwys, a wir falle bydd y rai bydd yn adnabod cyfnod hanes y diwygiad Protestannaidd yn yr 11th ganrif ar 15 yn yr un peth. Yr un oedd yr awydd ydy. Oedd Ringli falle eisiau diwygio'r eglwys. Olwyn aros fel un eglwys. Yn hollol. A mae hwnna'n codi cwestiwn ar, dwi'n meddwl bod rhywun wedi gofyn cwestiwn yn y chat. Ond mae hwnna'n codi cwestiwn o ran trio gwella rhwyg bresennol sydd gyda ni dal i fod rhwng yr Eglwys yng Nghymru a'r enwadau eraill. A sut fedrwn ni fel eglwyswyr elwa o ran ein cenhadaeth ni, o ran ein ymrwymiad ni i'r iaith, trwy dilyn llywydd llawer mwy ecumenaidd i naws. Mae gen i wedi dilyn falle ers cyfnod falle, felly, ond mae hwnna falle'n gwestiwn agored. Dwi'n eisiau mynd lawr tywydd arall. Dwi'n gwybod bod yna gwestiwn arall yn y chat wrth gan Rhydian. Oes yna sôn yn y dyddiaduron a'r llythyrau am ddefnyddio'r offerynnau yn yr eglwys? Oes ma yna. O'n i'n dweud, fedra i ddim cofio'n union oherwydd yna gymaint o swmp o waith gan fy mam am y personiad yma. Mae pob ymdrin a phob un o'r unigolion yn bennod yn o'i hun, wel bron yn llyfr yn o'i hun. Mae yna, a mewn pethau fel, ddim yn unig defnyddio yr offerynnau yn yr eglwys, ond hefyd yr offerynnau oedd gan y personiad ei hunin. Dyn nhw'n yn sôn gymaint a hynny o'r hyn dwi'n gofio, ond mae o mewn pethau fel llyfrau cyfrifon am be maen nhw wedi talu am dilyn neu am drin, ac oes, yn bendant mae yna sôn am ddefnyddio offerynnau yn yr eglwys. Diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n siŵr bydd Rydyn yn falch o glywed hynny. Yr ail un hanner ni heno ydy'r Athro Sioned Davies. Mae hi'n athro emerita ym Mhrifysgol Caerdydd, lle bu'n gweithio am 20 mlynedd, 20 ohonynt fel pennaeth ysgol y Gymraeg. Yn arbenigwr ar chwedle'r Mabinogion, ac wedi cyhoeddi'n helaeth yn y maes gan gynnwys cyfieithiad Saesneg o'r chwedle a gyhoeddir gan wasg Prifysgol Rhydychen yn 2007. Ysgrifir y cyfieithiad fel un bywiog sy'n ail-greu byd y cyfarwydd yn y Gymru ganoloesol, gan fyrygu grym y ddawn o berfformio straeon. Ar hyn o bryd, mae'r Athro Davies yn paratoi golygiad Saesneg o'r chwedl ganoloesol Breuddwyd Rhonabwy. Yn ogystal â chyfnod y canoloesoedd, mae ganddi hefyd diddordeb yn y 14th ganrif ar 15, yn enwedig y pregethu dramatig a hefyd gyfraniad merched i'r byd llenyddol. Ac ar sail ar arbenigedd hwnnw, mae hi am sôn wrthyn ni heno am ddwy wraig hynod o ddynanwadol yn ystod y cyfnod hwnnw. Teitl y sgwrs ydy Dwy lodes lengar, Mair Richards Darowen ac Angharad Llwyd. Croeso cynnes i chi un plith ni heno, Sioned. Diolch yn fawr. Diolch. Dyna fo. Dych chi'n gallu gweld yn iawn? Reit, wel heno dwi am drafod yn fyr gyfraniad dwy wraig arbennig i len y diwylliant Cymru. Ond fydde hynny ddim yn bosibl heb gyfraniad gwraig arbennig arall, sef Dr Mair Elis, mam Meg sydd newydd draddodi. A mi hoffwn ni gydnabod yma ar y dechrau fanyled enfawr iddi hi. Mae wedi cyhoeddi cannoedd o erthyglau cynhwysfawr ar Mair Richards ac Angharad Llwyd. A derbynes i gryn gymorth a chefnogaeth ganddi oedd un ofnadwy o hael pan benderfynnes unef fynd i ryw botsian
a sgwennu rhywbeth am y ddwy, beth amser yn ôl bellach. A dwi'n ofni'r cwestiynau braidd ar ddiwedd y sgwrs yma, achos dydw i ddim yn arbenigwr annibynwraig ydw i, ddechrau mi wneud hynny'n glir o'r dechrau. Beth bynnag, pwy oedd y ddwy wraig hyn felly? O, diar, beth sy'n digwydd rwan? Dwi'n siŵr beth sydd wedi digwydd. Dewch ni weld. Oce, wnawn ni wneud hynny te. Wel, gallwn ni ddechrau gyda Angharad Llwyd, 1785 i 1866. Fe ganwyd yn Nghyfres yn 1785 yn ferch i Martha Williams a John Lloyd. Ac yn ôl yr arfer, ychydig iawn, dyn ni'n wybod am y fam, ond mater arall yw'r tad. Person Cyfres oedd John Lloyd, a ddeuau'n enedigol o bod Idris Llanarmon yn Ial. Fe raddiodd yng Ngholeg yr Iesu, Rhydychen, ac ymddiddorau mewn hanes a hynafieithau. O'r herwydd daeth i adnabod llawer o ysgolheigion ei ddydd, yn ei misg William Owen Pugh, Iolo Morgannwg, Thomas Pennant. A roedd ganddo hefyd gysylltiadau a theuluoedd bonheddig Gogledd Cymru. A mi fydde'r cysylltiadau hyn ar ysgolheigion ac ar boneddigion, mi fydde'r rhain yn lliwio bywyd i ferch Angharad. Rhoddodd Martha i'w wraig enedigaeth i 9 o blant, 6 o ferched a 3 mab. Derbyniodd y brodyr addysg brifysgol mwyn cael mynediad i'r eglwys, ond nid felly wrth gwrs oedd hanes y merched. Ar ôl marwolaeth ei mam, y ferch hynaf Elizabeth, a ofalau am y teulu. Aeth Helena ar y llaw arall i ofalu am blant gŵr gweddw. Nid oedd sefyllfa'r fath yn anghyffredin i ferched di-briod y cyfnod. Grŵp lleiafrifol pwysig oedd hwn, a llawer o'r merched yn gyfrifol am ofalu am y cartre. Wedi dweud hynny, y norm oedd bod yn wraig ac yn fam, cyflwr dros dro yn ddelfrydol beth bynnag, oedd bod yn ddi-briod. Bod Angharad Llwyd wedi aros yn sengl drwy gydol ei hoes, rywsut mi lwyddodd i osgoi mantell o warchodwraig a thorri llwybr annibynnol iddi hi ei hun gan ddilyn yn ôl troed ei thad. Mae'n debyg iddo ef roedd ei peth addysg iddi. Mae'n siŵr iddi fanteisio ar y cyfle i ddarllen llawysgrifau ei thad ac i elwa'r ei brofiadau fel achydwr a hynafieithwr. Yn anffodus bu ef farw a hithau ond yn 20. Eto mae'n siŵr iddo gael gryn ddylanwad arni. Hi a etifeddodd ei holl lawysgrifau, gan ychwanegu'n sylweddol atynt fel y tystiolaetha'r casgliad yn y Llyfrgell Genedlaethol. Wel, beth am Mair Richards, dyn ni eisiau wedi clywed ychydig amdani hi, 1787 i 1877, mymryn yn iau nag Angharad Llwyd. Pwy oedd Mair neu Mary Richards? Wel, merch fel y clywson ni eisoes i Thomas Richards, rheithor Darowen ger Machynlleth, a'i wraig Jane. Bydd nhw 5 o Feibion a 3 merch. Roedd y tad a'r brodyr yn ei tro yn rhan o'r cylch o ffeiriad lengar hynny a oedd yn ymddiddori niwylliant Cymru, ac yn rhoi ei bryd ar hel a chopio llawysgrifau, yn casglu llyfrau printiedig, yn barddoni a llenydda. Cafodd y 5 mab yrfa yn yr eglwys fel y dangosodd Meg i ni'n gynharach, a threuliodd y 2 chwaer Elizabeth a Jane eu hamser yn cadw tŷ i'w brodyr. Cafodd Mair ar y llaw arall addysg mewn ysgol breifat i ferched yn ôl gellau. Roedd hi'n gerddorol iawn, canau'r delyn, y clarinet a'r ffliwt. Gan nad oedd organau yn yr eglwys, hi fydd yn cyfeilio yn y gwasanaethau. Hyfforddodd gôr yr eglwys yn Darowen, a wedyn yn Llangyniw, lle smudodd yn ddiweddarach. Roedd gwasanaeth y blygen yn rhan bwysig o'i chalendr blynyddol, a rhosai ar ei thraed drwy'r nos cyn dyn Nadolig, a gwneud hynny yn gyson trwy gydol ei hoes. Ni phriododd ond 1 o blant teulu, Dewi Silin fel y clywson ni gan Meg. O'r herwydd cafwyd perthynas ddiddorol iawn rhwng y merched a'i brodyr, y naill yn dibynnu'n gyson ar y llall drwy gydol ei hoes. Bu Jane yn cadw tŷ i'w brawd Thomas yn Berw ac yna Llangyniw. Bu Mair yn gofalu me'i rhieni yn Darowen hyd nes i'w thad farw. Yna, yn hanner cant, symudodd hi a'i mam a Thomas yn Llangyniw. Pan fu farw Thomas,
Smudodd Mair, bellach yn 69, ei chwaer Jane a'i nith Elen i Meifod at y brawd Richard. Pan fu Richard farw, smudodd y tair i Lernerfil at y brawd Lewis. Bu ef farw fewn rhai misoedd ac am y tro cyntaf yn ei bywyd, bu'r tair yn byw mewn tŷ preifat yn hytrach na'r rheithordi Bryn Tanat yn Llanerfil. Felly'n 73 a hithen 73 mlwydd oed, cafodd Mair Richards ei chartre cyntaf. Dawn amlwg oedd ffwrw golwg yn gyflym iawn ar gefndir y ddwy wraig bod sawl peth yn gyffredin iddyn nhw. Y ddwy yn ferched i eglwyswyr a chanddynt gryn diddordeb mewn llenyddiaeth a diwylliant. Y ddwy yn dod o deuluoedd mawr lle rhoddid y pwyslais a roi addysg i'r brodyr, fel oedd y norm wrth gwrs. Y ddwy yn ddibriod, y ddwy yn ddibynnol ar ei brodyr, y ddwy yn dilyn yn ôl troed i tadau gan gasglu a chopïo llawysgrifau. Y ddwy wedi cael bywyd hir, Mair wedi marw'n 89 ac Angharad yn 86. Buont fyw drwy'r chwyldro'n Ffrainc, trwy ryfeloedd Prydain yn erbyn Napoleon, trwy ryfel y Crimea a trwy ryfel cartre America. Ond yn fwy na dim, llwyddodd y ddwy wneud cyfraniad aruthrol un llen a'n diwylliant. Wel, beth felly yn union oedd cyfraniad y ddwy? Angharad Llwyd i ddechrau. Fel y soniwyd eisoes, aeth Angharad i gasglu a chopïo llawysgrifau gan ychwanegu'n helaeth at gasgliad ei thad. Ceir tudalen ar ôl tudalen o achau, enghraifft, wedi ei nodi'n ddestlus a chlir, ac un llawysgrif ryfeddol yn cynnwys 500 o ddarluniau lliw o arf beisiau, a hynny mewn lliwiau llachar. Y rheswm pam iddi lwyddo i gopïo cymaint oedd oherwydd cysylltiadau ei thad, fel y dwedes eisoes, a'r teuluoedd bonheddig, perchnogion y llawysgrifau gwreiddiol. Teithiau o gwmpas y plastau neu cherbyd a'i hebol ffyddlon, dirion yn ei thynnu, roedd hi dipyn bach yn eccentric, dwi'n credu. Diogelu at y dyfodol oedd ei phrif amcan, chwilota am lawysgrifau oedd wedi mynd ar goll a dod o hyd i drysorau. Roedd casglu a chopïo llawysgrifau ynghyd â'i cyfieithu yn weithgaredd gyffredin yn y cyfnod hwn. Trwy Bryden gyfan, dyma'r cyfnod pryd y rhoddwyd bryd ar ail ddarganfod y gorffennol. Ond nid atgynhyrchu a chopïo llawysgrifau'n unig a wna'i Angharad, byddai'n cystadlu mewn eisteddfodau ar hyd a lled o wlad. Rhan bwysig o agenda'r hen bersoniad lengar wrth gwrs oedd trefnu eisteddfodau lleol, a oedd yn fodd i ostod cysadlaethau ar destunau hanesyddol, ieithyddol a llenyddol. Cafodd Angharad gryn lwyddiant wrth gystadlu. Yn eisteddfod y Trallwng 1824, cafodd wobr am Catalogue of Welsh Manuscripts, etc. in North Wales. Dau dreithawd arall o'i hyddo oedd Genealogy and Antiquities of Wales a The Castles of Flintshire. Golygodd a chyhoeddodd argraffiad o The History of the Gwydir Family, Sir John Wynne. Ei phrif waith cyhoeddedig fodd bynnag oedd History of the Island of Mona, a dderbyniodd y brif wobr yn Steddfod Biwmaris yn 1832. Ymdriniaeth weddol radical a geisiau gywiro dadansoddiad yr awduron Saesneg o hanes Cymru yw History of the Island of Mona. Mi roedd y merched yma o flaen ei hamser. A ydych chi'n gweld y flaen ddalen fan yna ar y chwith. Dydy'r gyfrol ddim yn cael ei rhannu yn benodau yn hytrach datblygu'r themau megis description of the island, minerals and fossils, harbours, druids, a thrafodir hanes lleol penodol, hanes lleoedd penodol, megis Biwmaris, Barnhill, Llanfaes, Aberffro a Bod Edern. A gyda llaw ar y dde, mae yna gopi 2008, copi clawr meddal. Un peth o wnaeth argraff ddofn a fi oedd y darganfyddiad archeolegol yn 1813 o dan garnedd ar lannau Afon Alaw, sef wrn yn cynnwys gweddillion honedig Branwen o chwedl y Mabinogion. Dwi'n gallu dod â'r Mabinogion mewn i unrhyw beth.
Mae'n deud yn ei chyfrol, the carnedd is still called Ynys Bronwen. A few of the ashes and half-calcined bones are religiously kept in the urn. The discovery of this urn was a most fortunate event, as it serves to give authenticity to our ancient British documents, the Mabinogion. Wel, trienni na fydde hynny'n wir. A gyda llaw Bronwen, oedd ei ffug enw hi yn y gystadleuaeth. Roedd cysylltiad anhepgor yn y 14th ganrif ar 15 rhwng eisteddfota a hybu'r iaith Gymraeg fel y dwedes. Codai Angharad arian o blith y boneddigion i noddi'r eisteddfodau. Roedd am iddynt ddod i werthfawrogi'r iaith Gymraeg wrth weld y werin bobl yn llynydda. Yn wir yr oedd eithyn garwch i'r iaith a'i hawydd angerddol i'r iaith Gymraeg ffynnu yn sail i'r cyfan a wnaed ganddi. Roedd yn barod iawn i brotestio os nad oedd yr iaith yn cael ei pharchu. Oeddech chi'n gofyn pa wersi dyn ni'n cael ei dysgu. Wel, oedd hi'n barod iawn i brotestio. Mi roi enghraifft i chi. Ym mis Mehefin 1821, cafodd ei hethol yn aelod anrydeddus o Gymdeithas Cymrodorion Llundain. Cyndigiwyd yr anrhydedd iddi mewn llythyr yn yr iaith Saesneg. Atebodd ysgrifennydd y Gymdeithas heb flewyn ar ei thafod. Buasai clywed am hyn yn llawer mwy derbyniol gennyf, meddai, yn iaith y mam nac mewn tafodiaeth estronol. Y mae yn ddrwg gen i feddwl bod ysgrifennydd cymdeithas a sefydlwyd cynnal a choleddu Cymraeg yn dewis gwneithir ei phenderfyniadau'n hysbys i Gymru yn hafodiaeth benodi y Saeson. Y mae eich pais arfe yn dywedig eich bod yn hanu o ednywen bendew. Eto, y mae eich iaith yn ddigon i beri i ednywen eich gwadu. Eto, yn eironig ddigon fel nifer eich efeillion, ysgrifennau fel arfer yn Saesneg, neu'n gymysgedd o'r Gymraeg a'r Saesneg. Mae'n amlwg ei bod yn llawer hapusach i siarad y Gymraeg na'i ysgrifennu. Roedd Angharad yn eisteddfotwraig bybur yn Gymraes i'r carn. Roedd hefyd yn ferch anghyffredin iawn. Yn ei hymwneud ar eisteddfodau ac a chasglu a chopio, byddai'n troi o fewn cylch yr hen bersoniau lengar, y dynion. Ond ar ddiwedd y 1830, daeth ei gysylltiad a chylch o ferched arbennig iawn wrth iddi ddechrau mynychu eisteddfodau Cymreigyddion y Fenni. Daeth yn ffrind da i Augusta Hall, arglwyddes Hanover ynde, ac ymhlith ei llawysgrifau ceir albwm bychan gyda phob math o ddarluniau, gan gynnwys llun mewn pensil o Angharad gan Augusta Hall. Maen nhw'n edrych o bod nhw'n cael dipyn o sbort fan'na, dwi'n credu. Yna yn Llanofer, fe cyflwynid i'r arglwyddes Charlotte Guest, a gyfieithodd y Mabinogion wrth gwrs i'r Saesneg, yr arglwyddes Greenlee, Llwydlas, a Maria Jane Williams a Pergwm. Byddwn nhw'n rhoi llawer iawn am gael clywed ei sgwrs. Mae'r afiaeth a deimlau yn Llanofer yng nghwmni'r merched hyn yn amlwg. Dyma fywyd hollol wahanol i'w bywyd yng Nghaerwys. Yn wahanol iawn i Charlotte Guest ac i Mair Richards fel y gwelwn yn y man, ychydig a ddatguddir gan Angharad Llwyd ynglŷn â'i theimladau personol. Ceir awgrym clir nad oedd yn hapus gyda'i sefyllfa ddibynnol. Yn 1837, wedi Victoria esgyn i'r orsedd, ysgrifennodd ati i'w llongyfarch. Ychwanega, sgwennu mae hi fan hyn at y frenhines, do you recollect when I had the pleasure of meeting you in Mona, that you kindly listened to my history of family struggles, limited means, etc., and promised your advice if ever I stood in need of it? I am now constantly urged by very many friends to apply for some situation in the royal establishment. Oedd eisiau job. Some situation that may enable me to live independent of my kind brother, Llywelyn. Felly, mae'r deheuad yna dydy i fod yn annibynnol. Cafodd eich ynghori anfon y llythyr at geidwad y pwrs cyfrin, ond ni wyddys a dderbyniodd ateb. Ond dibynnol a'i pidio, yr oedd gan Angharad gryn dipyn o annibyniaeth, mwy yn wir
na Feibion wedi prodi a magu llond tu o blant. Roedd yn gymeriad cryf a disgybledig. Yn wahanol i lawer o ferched y cyfnod, dewisodd beidio ysgrifennu am bynciau ben y waith ac atgyfnerthu ei stad ymylol. Yn hytrach, camodd yn fwriadol ac yn hyderus i ganol sfer y dynion a phrofi ei hunan gystal os nad gwell na hwy yn aml, yn ei curo mewn eisteddfodau. Dadleuai Mair Elis ei bod wedi wynebu anawsterau fel merch yn tresmasu y myd dynion, a do mae'n siŵr o hynny. Ond eto, teimlaf rywsyd ei bod hi wedi perchnogi maes y dynion a'i gwneud yn faes iddi hi ei hun. Mae dynion ei chyfnod yn ei pharchu, maen nhw'n gofyn ei barn. Llwyddodd i groesi'r ffin i ryw raddau beth bynnag. Wel, camu o'r cysgodion a wnaeth Mair Richards hithau, ac wrth gwrs mae gennym ni ddarlun, fel y gwelson ni gyda o Angharad Llwyd, a'r darlun hyfryd yma o Mair Richards, ac ys i weld hwn gyntaf gan Mair Elis, a nath rhyw iars fynd trwyddo rywsyd. Felly, camu o'r cysgodion a wnaeth Mair hithau. Yn hytrach na chadw o fewn y ffiniau traddodiadol i ferched, llwyddodd hithau i ymdreiddio i ofod y dynion gan gyfrannu at y byd llenyddol, cerddorol a diwylliannol. Fel y dengys y llu o law ysgrifau o heiddio, sydd bellach yn y llyfr cenedlaethol, rhoddodd ei bryd ar gopïo. Copïau bob math o ddeunydd, llythyrau'r teulu, llythyrau at ei thad a'i brodyr gan wahanol bobl, carolau plygen gan feirdd yr ardal, y lawon Cymraeg, emindonau, anthemau a salmau, cywyddau, englynion ac yn y blaen gan feirdd adnabyddus fel Tudur Aled, Tudur Penllyn, Hugh Cai Llwyd, Dafydd ap Edmund, Sion Tudur, heblaw gwaith feirdd lleol, a hefyd rai cerddi gan ferched. A dwi'n credu bod hi'n ddiddorol bod hi wedi casglu carolau plygen yma ar y lawon gwerin, a gyda llaw, ydych chi'n gweld fanna bod na lyfr wedi cael ei gynhyrchu'n 1991 gan Robin Hugh Bowen, llyfr A Lawon Poced, Mair Richards, Darowen. Dwi'n meddwl, tybed oedd y pethau yma yn bethau oedd i brodi'r iaith thad ddim yn meddwl oedd ddigon pwysig rwsyd i gael i cofnodi, ond mae'n dylen ni'n enfawr iddi hi o safbwynt yr ochr gerddorol. Felly, ar yr olwg gyntaf, gellu dadlau bod Mair Richards yn wahanol i Angharad Llwyd yn ofni defnyddio ei llais ei hun. Angharad Llwyd, wrth gwrs, yn sgwennu traethodeg yn y blaen. Mair Richards yn copïo, roedd hi'n cuddio tu ôl geiriau a syniadau eraill, dynion gan fwyaf, gan ei dynwared yn llythrenol ar y ddalen. Yn hyn o beth, gelli di chymharu â merched fel Charlotte Guest yn y byd cyfieithu. Roedd cyfieithu a chypïo yn rhoi'r cyfle i ferched ymhel ar diwylliant llenyddol heb iddynt herio'r rheolaeth o rywaidd dros y diwylliant hwnnw. Mae Angharad Llwyd yn copïo gydag arddeliad yn hollol broffesiynol. Mae popeth yn drefnus a chanddi hyd yn oed fynegau i'r llawysgrifau yr oedd yn berchen arnynt. Nid felly Mair Richards. Defnyddiau dudalennau gweigion, hen lyfrau cyfrifon ei brodyr, gan ysgrifennu'n aml dros symiau mathemategol ei thad, oedd hi'n hinlle trio darllen y rhain. Yn wir mae bron iawn pob llawysgrif o heiddo wedi dechrau bywyd fel llyfr i un o'i brodyr neu ei thad, hand-me-downs y byd papur oedden nhw. Mae weithiau'n copïo'n weddol daclus, yn arbennig fellydd copïo barddoniaeth, ond yn amlach na pheidio mae'r fformat yn fler heb unrhyw gynllun o gwbl fel y gwelwch yn hwnna ar y chwith. Dydy hi ddim yn cyfnodi'n gronolegol, ac felly mae'n anodd dyddio'r llawysgrifau. Weithiau fe gair sylw personol ar waelod y ddalen, sôn am y tywydd, cyfeiriad at y blygen, ac mae rhai o'r llawysgrifau'n cynnwys darnau o bapur wedi gludo ar y cloriau mewnol. Yr oedd yn sicr yn copïo yn y gobeith y byddai eraill yn darllen ei gwaith,
gan gyfeirio at ei hun yn gyson yn y trydydd person o fyddes Darowen. Ond gweitha'r holl gopio yn ystod ei bywyd hir, mae Mair Richards yn darganfod ei llais ei hun. Ym 1818 a hithen 31, aeth i aros yn Llundain am 6 mis, amtur enbyd. Fis Tachwedd, 1818, ysgrifennodd lythyr at ei theulu'n Darowen yn adrodd yr hanes i gyd. Adlewyrchir ei hymateb i'r ddinas fawr yn y llythyr Hydref mewn arddull anffurfiol dafodieithol byrlymus, arddull wahanol iawn i'r llythyrau hynny yr oedd yn rhoi cymaint o fryd ar ei copio. Ie, dyma ei llais go iawn. A thrwyddo cawn weld bydolwg merch unigryw. Mae'r llythyr yn agor yn llawn bwrlwm. Dyma lythyr o 3 gair lydd o Llundain yn dweud. Dyma lythyr o 3 gair lydd. Pwy fiasen meddwl? Ie. Chi'n gallu ei chlywed hi fan yna. A dyn ni'n mynd ar gran tŵr o Llundain fel petai. I'r amgueddfa genhadol, i Brixton, i Charing Cross, i Dulwich. Un o'r uchelbwyntiau oedd Westminster Abbey. Ar ôl craffu ei gorau, mae'n lladrata dipyn bach o edes sidan o'r stafell fach lle bydd y brenin yn ei wneud ei hun yn barod. Mae'r wefr a deimlir ganddi'n hollol amlwg, yn arbennig wrth gyffwrdd mewn pethau a'i teimlo, eistedd yng nghader y brenin. Mae'n sylwi ar liwiau'r deunyddiau, a'r gwaith gwnïo yn amlwg yn gwneud argraff arni. Dyn ni'n gwybod bod hi'n hoff o wnïo. Mae yna 2 gwilt mawr o'i heiddo wedi goroesi. Dyma gwrlid clytwaith a wnaed ganddi hi a'i 2 chwaer, mae'n anhygoel. Mae myrdd o ryfeddodau yn aros amdani yn y tŵr gwyn hefyd, tŵr Llundain, a'r ysfa eto i gael souvenir. Mae'n dweud yno, ni allas i gael dim ond dipyn bach o hen wlanen, ond ni ddyges i mo hwnnw achos mi welodd yr hen ddyn fi yn ei godio. Gweld y goron oedd yr uchafbwynt. Mae'r dweud mor fyw. Mi yfion yn aros tipyn wrth y drws tan ddedon ei bod yn barod, ac wedyn fe agorsom ddrws mawr cry ac fethon ni fewn lle tywyll ac roedd yno lle ni iste ac o'n blaenau ni roedd reils hyair na chanhwyllau tu fewn i'r hynny ac wedyn dyma rhyw ddyn yn agor rhyw bocs fach ac yn hwnnw roedd coron y deyrnas. Roedd honno'n llawer iawn o berlau. Roedd honno a llawer iawn o berlau. Mae'r amgueddfa Brydeinig hefyd yn ffefryn a Sonia am ymweld â'r lle sawl gwaith. A mae'r hen awydd i ddwyn yn dal yno. Mae'n gweld marbl wedi dŵad o Carthage. Mi ddyges dipyn bach ohonyn nhw. Achos oedd gen I thad I, oedd gen fo amgueddfa nôl yn Darowen, ac oedd hi eisiau datblygu'r amgueddfa. Ar uchafbwynt oedd y stafell yn llawn o lyfrau o bob math, ond och a gwau, mae yna ddrws gwydyr rhyngddi hi ar y stafell. Neu mae'n siŵr bydd yna sawl llyfr wedi ffeindio ei ffordd nôl I Sir Faldwyn. Ar ddiwrnod arall mae'n dringo I ben y monument gyda John Jones o'r morfa allan y mawddwy. A gweiddi fel betysen yn mynd I ben y fron goch. Ar ôl dringo i'w benno, mi edrychason o ddeutu'n gorau ar yr afon. Ond nid oedd y gwydyr ddrych ganddo ni i'r telesgop. Da ni'n rhoi'n henwau a hen gyllell lewis, felly maen nhw'n cerfio I henwau'r y monument, ac mi ges I dipyn o ddi yno, souvenir arall. Yna sbyty guys i'n gweld y hen wraig, mynd I West India Docks a gweld cannoedd o casgio o rym mewn seleri dan y ddaear. Ymweld â John Jones gan y gos, a chanu'r delyn iddo ni dafarn, mae'n mynd a'ch anadl chi'n lan. Mae dawn arbennig am I ddisgrifio gan roi sylw I fanylion, a'r cyfan wedi fynegu mewn arddull hollol lafar ei naws, yn cael ei atalnodi gan o a wel am Ieso ni. Bron iawn na ellir dweud mae ysgrifennu llif yr ymenydd a gair yma. Ar brydiau gwelir dawn y gwir lenor I drin geiriau ac ei gyfleu teimladau. Llew mae'n dweud, mi ddywedais wrth am roi hanes yr ystrydoedd. Mi wn am yr un heol parchus yn y fan yma rwan.
Mi welais hen wraig wedi'i gwisgo, a thrai trwy sgidiau, a sanau ceffin gael Sir Faldwyn am ryff melynion, hen baes racslid, hen belis rhyddgoch a hen gadach am ei gwddf, yn debycach i beth wedi'i droi mewn snuff am bythefnos nag i dim arall, a'i phen yn llwyd llychlyd, yn ail ei hen gwrlid, ac ar ben hynny basged yn llawn o hen bysgod. Wedi dyna hanes un. Wel, am y lleill, y mae rhai mewn ysgidiau tyneuon a sanau gwynion a gywnau sidan, a digon o fyslim o'r gwaelod i'r corin, a digon o bliau o gwmpas i pennau, a digon o fodrwyau rhwng ei bysedd a'i clistiau, nod coch ar ei bochau ac yn llawn ffrils o ddeiti gyddfe, a phob peth o'r gorau dyn ni llygad y llanciau. Dyna fel y mae hi yma, yn ail i Sodom a Gomora, a miloedd o ddynion yn byr bennau gweigion. Dyna'r hanes sydd gen i o trigolion y lle. Mae'r hen wraig yn dod yn fyw o flaen yn llyged yn dydy hi, darn rhythmic yn llawn cyfrythreniad, i'w ddarllen yn uchel, a dyna beth fydden nhw'n wneud, mae'n siŵr, darllen y llythyrau hi o Lundain yn uchel i'r teulu ac i'r cymdogion i gyd, mae'n siŵr, yn Darowen. Cyfres o gwpledi odledig wedyn ydy'r ail ddisgrifiad, hwn sydd ar y sleid rwan, yn dwyn i gof arddull Elis Wyn yn stryd pleser, iaith lafar, yr ansawdd gweledol yn arbennig o gryf, golygfeydd dramatig. Dyma ni ddarn o sgwennu creadigol sy'n werthfawr o safbwynt llenyddiaeth y Gymraeg, hanes Llundain, hanes merched, cymdeithaseg, tafodieitheg, mae'n berl. Daw ei llais personol i'r amlwg unwaith yn rhagor flynyddoedd yn ddiweddarach a hithen ei 60au yn byw yn Meifod gyda'i brawd Richard. Yno cadwodd ddyddiadur cyson am y flwyddyn 1857. Mae'r gwahaniaeth rhwng llythyr Llundain a dyddiadur Meifod yn ddrywiadol ac yn drist. Gellu disgwyl hynny, wrth gwrs o gofio bod bron 20 mlynedd wedi mynd heibio rhwng y ddau gyfnod. Weddol fyr yw'r cofnodion ar y cyfan, 3 neu 4 brawddeg ar y mwyaf. Eto i gyd daw cyflwr meddwl yr hen wraig i'r amlwg. Bellach mae bywyd yn troi yn gyfan gwbl o gwmpas y tŷ a'r eglwys. Mae'n gwnïo, troi canwyllau gwer, rhoi ier i ister wy ag yn ei ffawl. Ond mae'n parhau i gopio ac yn ceisio rhoi trefn ar ei phapurau. Mae pobl yn dod i de, ymwelwyr o Llundain. Hithen ei throi mynd i gatef o cymdogion weithiau mor bell a chyfronydd. Ond drwy'r dyddiadur ar ei hyd ceir ymdeimlad o dreigl amser. Mae'n torri chalon wrth wrando ar y canu yn yr eglwys, canu canolig, canu sel, canu symol, ni ddaw byth yn dda nes y caffon ddeall amser. Rhythm ynde, dim gwlith ar y canu. Heblaw'r canu, mae iaith yr eglwys yn peri gofid iddi. Mae yn waradwy i'r genedl bod cymaint o Saesneg yn yr eglwys meddai, a chyfeiriad wasanaeth ac yn helid yn y Saesneg am fod 2 Saesnes yn cymuno a 30 o Gymru. Mae'n ymwybodol hefyd o ganlyniadau allfudo. Chwith iawn bod y Cymru yn gadael ei gwlad i'r Saeson. Oes wir mae yna ddiflastodd yn ei llais. Mae'n colli'r bwrlwm a fi, cwmniaeth y beirdd, hwyl yr eisteddfodau. Gwelai a'i llygad ei hun oes air yr hen bersoniad yn dod i ben. Dim ond yr eglwys oedd ar ôl ac yr oedd honno'n prysur Saesnigo, a gwasanaethau'r blygen y Meifod yn dechrau mynd i'r gwellt. Dim rhyfedd i bod yn hiraethu am y dyddiau fi. A dydy pethau ddim mymryn gwell yn y ffrin banw. Fi rhaid iddi symud yno pan fi farw i brawd Richard fel y dwedes i. Mae'n sioncio ar y dechrau, gweld cyflwr y blygen yn iachach a'r gymdogaeth yn gymreicach, ond hyd yn oed yma, di-rywiad a wel. Nadolig 1863. Ar ddydd Gwener ni bu cwmpeini ond Mrs Price bu arthbachog trwy'r nos. Ychydig o ganu, eithom i'r eglwys o 85. Canwyd 7 o gorolau, ond ni chanwyd yr hymnau arferol. Canodd Dafydd Ingram y clochydd, 86 oed. Chwaraewr y grwth 300 goren y wlad. Eithom i Langadfan yn yr hwyr. Lliaws o bobl ond gwael oedd ei hymddygiad.
siarad yn uchel ac arferydd ysgafnder yn yr eglwys, a mae haint y Saeson wedi tywyllu a'i twyllo, sef yw hynny capelu y Saeson drwy ein gwlad. A mae'n dweud y drefn go iawn, Silgwyn 1862, mawr o ddiam rhydedd i'n llaeth, i'n cenedl yn gwlad, rhoddwyd y litany a'r bregaeth yn Saesneg mwyn hanner dwsin o Saeson. Roedd Ainsley'n gofyn yn gynharach, oes gwersi i'w dysgu, oes yn sicr peidio gofni codi'n llais ydy hwnnw dwi'n credu. Mae chyfnodion hi'n dist anhapus i'r diriwiad ieithyddol y Maldwyn. Wel, dyn ni wedi cael cipolwg heno ar gyfraniad dwy wraig unigryw. Erbyn canol y 4th ganrif 15, yr oedd mwy na 1,000,000 o wragedd di-briod ym Mhryden, a rhini dros 50. A'r broblem, fel y gelwyd hi, yn denu sylw, gyda chyhoeddi erthyglen y wasg megis What Shall We Do With Our Old Maids? A Why Are Women Redundant? Roedd y merched hyn yn her i awdurdod gwrywaidd yn fygythiad i'r drefn. Dyna pam roedd ynt yn aml yn ffocws i bob math o atgasedd, malais a dirmig. Roedd y broblem yn dwysau wrth gwrs pan oedd y gwragedd hyn yn hyneiddio ac yn dod yn fwrn ar y teulu yn methu a chyfrannu at waith tŷ a gofali am blant. Bryd hynny deunt yn hollol ddibynnol ar heilioni ei brodyr. Weithiau fodd bynnag mae un neu ddwy o'r merched di-briod hyn yn camu o'r cysgodion, a dyma'n union yr hyn a wnaeth Angharad Llwyd a Mair Richards. Yn hytrach na chadw ei hunain o fewn y ffiniau traddodiadol i ferched, llwyddodd y ddwy i ymdreiddio i sfer y dynion, a hynny o fewn cyfyniadau, wrth gwrs. Ni allent ystyried mynd yn gurad nac yn offeiriad, na hyd yn oed fynd i brifysgol, ond yn sicr gallent gyfrannu mewn modd amrysiadwy at y byd llenyddol a diwylliannol. Bu ei lwybrau'r ddwy groesi sawl gwaith. Ym 1807, gwnaethpwyd safiad gan y ddwy yn achos eglwys Llanbeblig pan benododd esgob Caer vicar o Sais ar yr eglwys yn erbyn ewyllys yr aelodau. Ni lwyddwyd i dderbwyllo'r esgob, ond o leiaf gwnaeth y vicar newydd druan ymdrech i ddysgu'r Gymraeg. Yn 1821, fe hetholwyd y ddwy ohonynt yn aelodau anrydeddus o Gymdeithas Cymrydorion Llundain, ac yn eisteddfod y Trallwm 1824, yrddwyd y ddwy yng ngorsedd y beirdd. Merched o flaen ei hamser oedden nhw. Pan fu farw Angharad yn 1866, gofidiau Mair y byddai thrisorau yn cael ei chwalu. Gwelai fair o boneddigion am beidio sefydlu rhyw ystordi i gadw ychydig o hen weddillion yn cenedl yn lle danfon tu hwnt i glawdd offa, fel na chaffo'r un Cymro byth yr ail olwg arnynt. Fel y dywed Meg Elis, cri cynnar am amgu eddfa genedlaethol. A dyna Angharad yn 1823 yn galw am Gymraeg yn y llysoedd, ymhell gen amser Saunders Lewis a Chymdeithas yr Iaith. Ie, merched yn bell o flaen ei hamser. Merched a lwyddodd i wneud cymaint gweithaf holl ragfarnau'r cyfnod yn erbyn merched. Mae'n dyled iddyn nhw yn enfawr. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn, Sioned, oedd hwnna'n ercher rhagorol. Wedi dysgu cymaint, a wedi... Ar y dechrau, o'n i'n meddwl, pan o'ch chi'n portreadu'r ddwy, o'n i'n meddwl ar yr un llaw Angharad Llwyd fel un gyda llais annibynnol, beiddgar, a Mair Richards fel un oedd yn trysori ac yn edmygu'r traddodiad ac yn casglu pethau fel yna. Ond yn amlwg wrth i'r sgwrs fynd yn ei flaen, oedd gan Mair hefyd lais eitha pendant yn rhoi fath o sylwebaeth ar yr Saesnigeiddio yn digwydd o fewn y gymdeithas ac o fewn yr eglwys a'r golled o ran yr iaith a'r diwylliant. Felly, hynod iawn. Diolch yn fawr. Ia, gwych. Dwi'n credu bod na gwestiwn fan hyn gan yr Athro Margaret Haycock yn mynegu diolch mae hi, hytrach na gofyn cwestiwn. Wel, falle bod pawb yn dal i cwestiynau am y sesiwn ar ôl hanner 8 pan byddwn ni'n cael cyfle mwy anffurfiol i holi'r
y ddwy ohonoch chi. Ond am y tro, dwi am ddiolch yn bersonol i chi am eich cyfraniad heno, a ni'n mynd i fynd draw at Dr Hywel Parry-Smith, y Penllyn, fe sy'n mynd i ddweud gair o ddiolch ar yn rhan ni oll. Felly, diolch fawr Hywel. Diolch yn fawr iawn, Ainsley. Just hoffwn diolch ar ran y gynulleidfa am y ddwy ddarlith eithriadol o dda. Dwi wedi dysgu cymaint a dwi'n siŵr bod pawb yn teimlo'r un peth. Dwi'n teimlo bod ni wedi bod ar daith trwy Gymru, wel rhannau o Gymru, ac hefyd i lawr i Lundain Fawr. Mae'n ddiddorol glywed am y ferched o'i blaen eu hamser ac y problemau oedd nhw yn ei gwynebu ac yr un peth dyn ni yn ei gwynebu, enwedig diwrywed yn y Gymraeg sy'n cael ei defnyddio yn yr eglwysi nawr. Mae'n broblem fawr i ni yma ym Mhenllyn, ddim yn siŵr am lefydd eraill yng Nghymru. Diolch byth, a dwi'n siarad fel aelod corff cynrychiolwyr yr Eglwys yng Nghymru, does dim angen the Society for the Relief of Poor and Pious Clergymen. Mae'r clerigwyr nawr yn cael ei talu trwy o Gaerdydd. Felly, tro nesaf byddwn ni'n mynd heibio ar arwydd sy'n mynd yn arwain ni at Darowen ar yr A470. Byddai'n meddwl am yr amgueddfa yn Darowen yn ogystal ar y noson hapus a gefais i wrth ganu y blygain flynyddoedd maith yn ôl yn eglwys Sant Tudur. Felly, diolch yn fawr iawn i Sioned a Davies ac i Meg Elis ac hefyd yn meddwl am ddiweddar Mair Elis hefyd. Diolch dros ben i chi a diolch i Ainsley am ein harwain ni heno. Diolch.